Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хуьлда шайн телеэкранашна. Вайн юха а цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Нохчийн Республикан хьакъ волу артист, режиссёр, сценограф Исламгириев Апти. Апти, марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда. Баркалла хьо кхайкхача хан карийна, хӀокху къамелехь дакъалаца варна. ДӀадахана долчу дийнан кӀиран чохь вайн республикехь, вайн хьомечу паччахьенехь Соьлжа-ГӀалахь дӀаяьхьира-кх рогӀера къаьмнийн театрийн ерриг Россин Федерацин пхоьалгӀа фестиваль. И бакъалла шу театран белхалойн дахарехь, республикан бахархойн дахарехь цхьа хилам бара-кх, къегина хилам билгалдоккхур дара ас. Ма доккха хӀума ду иза. Дуккха а къаьмнийн театрийн спектаклаш ян йиш яра-кх Нохчийн Республикан Хампаш Нурадиловн цӀарахчу къоман драмин театран сцени тӀехь, Лермонтовн оьрсийн драмин театран сцени тӀехь, къоначу хьажархочун театран сцени тӀехь. Апти, вай шен къамел дӀадолалуш, суна цунах лаьцна дуьйцуш дала луур дара-кх. Муха дӀадоьду оцу къегинчу Федерацин фестивалан шу кечам бар? Вайн Нохчийчохь «Федерация» олу фестиваль пхоьалгӀа дӀаяхана. ТӀаккха дуьххьара санна иштта са а гатдеш, оцуьнца ша верг цхьатерра болх беш, къахьоьгуш, сема а волуш, тӀахъаьлла а волуш, хӀора а цу тӀехь хаза чекхвели. ТӀаккха Хьава Ахмадова, цуьнан куьйгалхо яра, председатель Федерации фестиваля яра Хьава Ахмадова. ТӀаккха цуьнан куьйгаллица иштта хаза дола а делара иза, хаза чекхделара иза. Дуьххьарлера спектакль Нохчийн къоман театрехь, Нурадилов театрехь яра. Иза «Найти ковчег» олуш, Хьава Ахмадовас хӀоттийна постановка ю иза, режиссёр-постановщик. Оцу спектакльца фестиваль дӀайиллира. Оцу беркатца царна и вуно хаза дӀа а яхара. ТӀаккха хӀора къоман театр шен оьздангалла, шен мотт, шен илли декара сцени тӀехь. Иза Башкири яра, Дагестан, Ингушети яра, Южная Осетия яра, иштта дӀаккхий шортта къаьмнийн театраш яра вай долчу яхкина. ТӀаккха и гойтуш йолу спектакль, актёр, режиссёр хилла ца Ӏаш, шортта драматург, композитор, режиссёр, театральный критик, дукха-дукха-дукха нах бара баьхкина, дукха-дукха хьеший бара баьхкина. ТӀаккха вай кхузахь Ӏаш болу нах, Соьлжа-ГӀалахь Ӏаш болу нах, иштта Нохчийчохь Ӏаш болу нах, уьш а хазахетарца багӀара спектакле. Цул совнах вай долчу хӀинца тӀаьхьарчу хенахь богӀуш шортта туристаш бу вайн. Уьш багӀара спектакле хьовса. ТӀаккха цунах беркат хилар бахьана долуш, дийнахь шозза хилара вай спектаклаш оьрсийн театрехь, нохчийн театрехь, кукольный театрехь, тӀаккха иштта хи ца луш хилара вай спектаклаш, кхузза а хилара, хӀора зал а юьззина хилара вай. Иза чӀогӀа хазахетар ду иза, пхоьалгӀа фестиваль. ХӀора шарахь адам жима луш дац, адам кхин а совдолуш ду, театральный дуьне эр ду-кх иза Нохчийчохь, дебаш ду, алсам долуш ду, тӀаккха чӀогӀа самукъане а йолуш, токхе а йолуш, вуно хаза чекхъелара иза, тӀаккха хӀораммо хьаьгна долу къа, хӀораммо бина болу болх, хӀоранна къинхьегаман стом эрна а ца байра, цунах дезар а хилира, тхуна а дезар хилира цунах, театрехь къахьоьгуш болчарна, иштта могӀарера нахана а хилира, иштта хаза чекхъелира кхин фестиваль. Апти, суна кхузахь билгалдаккха лаьа, баккъалла оцу фестивалан гурашкахь цхьа къеггина хилам бара-кх вайн республике дуьненахь вевзаш волу режиссёр, актёр Михалков Никита вара. Цо йиъна спектакль «12» суна схьахетарехь хьовсархоша хазахеташ тӀеэцна хир яра-кх. Спектакль «12» иза хилла, Нохчийчохь хилла. ТӀаккха и оцу дийнахьа, и спектакль хуьлучу дийнахьа кхеташонехь дара тхо Никита Михалковца цхьаьна, цуьнга хеттарш луш, цуьнца дистхуьлуш, къамел деш. Никита Михалков юххера вовзар хилира тхан, цу тӀехь са аьтту белира. ТӀаккха суьйранна со спектакле кхечира, со чекхъяллалц хьажа а хьаьжира спектакле. ТӀаккха церан сцени тӀехь цара играть яра, церан похӀма а, церан къамел, хазар, массо а хӀума чӀогӀа цхьа тайра суна, дика дара иза. Спектакль еха яра, еха яра бохург ду хьуна, со-м Ӏемма оцу хӀуманна, Нах мелла а иштта жима хало тӀе лоцу, хӀинца цхьа дика адам жим-жим марзлуш ду оцу хӀуманна, антракт йолуш яра и спектакль. Елахь а, иза чекхъяллалц хьажа дог догӀуш, чӀогӀа цхьа чулацам болуш спектакль яра иза. Цуьнан чулацам нохчийн кӀант вара цигахь, коьрта турпалхо, цара билгалваьккхинарг, оцу кӀантах лаьцна яра иза. ТӀаккха оцу кхеташонехь цара жамӀ дешчу хенахь, оцу 2 сахьтехь, оцу спектакль дӀайоьдуш, оцу 2 сахьтехь цара деш долу жамӀ, бехке ву и кӀант, цхьана хӀуманна тӀехь бехке лоруш вара иза, бехке ву и кӀант, вац, ву, вац бохуш, тӀаккха иштта и чекхъяллалц и жамӀ чекх ца долуш, и чекхъяьллачул тӀаьхьа церан билгалдолу и кӀант бакъ ву, и кӀант набахти чуьра араваккха а веза, и бала цуьнга хьегийта а ца беза олий, иштта цхьа хаза шен чаккхе йолуш, боккха чулацам болуш яра и спектакль. ТӀаккха ша Никита Михалков цу чохь дакъа лоцуш ву иза, ша режиссер ву и оцу спектакль, кхин тӀе ша цу чохь дӀайолаелча, чекхъяллалца цу чохь дакъа лоцуш ву иза. ТӀаккха и цу чохь дакъа лоцуш хиларна, цхьа ша тайпа, цхьа чам болуш, цхьа дика яра и спектакль. Суна чӀогӀа хазахийтира. ТӀаккха Никита Михалков кхуза вар, иза хьаша санна веана вацара, цо шен къамелехь иза ала а элира, ша кхузахь шен дуьххьарлера некъ, кинематографин некъ шен дӀаболалучу хенахь, Нохчийчохь дӀаболабелла а бара шен, тӀаккха кхузара меттигаш йовзара цуьнан, кхузахь ша бина болу болх, ша хьаьгна долу къа иза билгалдаьккхира цо. Цундела кхузахь иза паргӀат вара иза цхьа, ша хьаша ву аьлла ца хетара цунна, цхьа вай волуш санна иштта вара иза. ТӀаккха шолгӀа делахь а, мехкан да Рамзан Ахматович Кадыров, цуьнца а цхьаьнакхетар хилира Никита Михалков, цершина къамел хилира. ТӀаккха вуно хаза, токхе эр ду-кх иза, цхьаьнакхетар дара цершина хилларг а. ТӀаккха хаза вай кхузахь юьхькӀам болуш массо а агӀора и тӀе а лецира Никита Михалков. Кхуза вар цуьнан хаза а хийтира. Вайна а дара и совгӀат иза вар кхуза. Вайначул сов шена иштта самукъа а долуш, хаза а хеташ вара и кхузахь. Юха ван иштта цхьа дог долуш, цхьа сатийсам болуш дӀа а вахара иза. Иштта цхьа хаза токхе, цхьа беркат долуш бӀаьрла чекхъелира фестиваль «Федерация». Апти, ахь билгал ма деккхира, и оцу къаьмнийн театраш еана йолу спектаклаш, уьш шайн маттахь хӀиттийна а яра, баккъала иза а хета суна доккха хӀума. Хьовсархоша уьш залаш юьззина тӀеэцар, иза доккха хӀума ду-кх тахана хӀинца вай дехаш долу 21-гӀа бӀешарехьара интернет-ресурсаш толам баьккхина хан ма яй. ТӀаккха вайн дагадогӀу, цхьа 10 шо хьалха, 20 шо хьалха олуш дара-кх, театре мила гӀур ву, хӀинца киношка мила хьожур ву, массо а хӀума хьан керахь йолчу телефон чохь ду олий. Ахь билгал ма-даккхара, иза тахана и синмехаллаш, и театр езаш хилар хьовсархошна дика ду-кх иза, хӀунда аьлча муьлххачу театран сцени тӀехь гайташ дерг цхьа дика гӀуллакхаш ду-кх, цхьа синмехаллаш хьуна хьаэца цхьа дика хӀума долуш. Иштта агӀо ю-кх тахана хьалаьцна дӀахьош ерг театро. Кхузахь сан хаттар кхоллало хьуна, Апти. Тахана вай ала йиш юй, фестиваль къаьмнийн театран географи хӀора шарахь хиллачул шорлуш ю? Цу тӀехь маьрша ала йиш ю сан, хуьлуш ю, театр, ахь ма-боххура, 10 шо хьалха, кхин а хьалха, мелла а цуьнан чам бовш бара, ткъа хӀинца оцу хьокъехь цуьнан чам алсам болуш бу, театр алсам дебаш ю. Со хӀун ала гӀерта, хьовсархой алсам болуш бу цу тӀехь, хӀара зама сиха зама а ю, массо а гаджеташ, телевизор чохь ву, делахь а, суна хаало, со йоьшуш хиларе терра, шорта адам йоьшуш ду вайн. Нохчийн литература йоьшуш дукха нах бу вайн, тӀаккха мировой классика йоьшуш дукха нах бу вайн. Цу тӀе тевжина, иштта драматургия, театр еза нахана, ша йоьшуш йолу хӀуманца царний дуста лаьа царна театре веана. ТӀаккха турпалхой книги тӀехь санна, сцени тӀехь а ган лаьа царна, цундела цу тӀехь алсам долуш ду иза, и баккхий кхиамаш бу вай, театр муьлххачу агӀор зритель привлечь вийр вара те, иза важа олий хуьлу иза, амма хӀинца вайна зритель ша лаа лууш, самукъа а долуш, вогӀуш ву вайна, и тхуна тхайна а хазахета, тхан а кхин а сов къахьега а дог догӀу, тхан а кхин а сов болх бан а дог догӀу, тхо цу тӀехь болх беш ду, къахьоьгуш ду, хӀора репертуар, драматургия оха хьаэцчи, цу тӀехь беш боккха таллам бу, хьоьгуш къа ду. Вай федераци схьабогӀуш болу хьеший, хӀора къоман шен-шен театр ю, цигахьа шен цхьа гуранаш ду, цигахьа и шорлуш ю, иза алсам йолуш ю, хӀунда аьлча цига кхачаза йолу театрш, цига кхачаза долу къаьмнаш дуй, уьш алсам ма дай, хӀоранна шен-шен къам гайта а лаьа, шен-шен оьздангалла гайта а лаьа, илли хазийта а лаьа Нохчийчохь. Цу тӀехьа заявкаш алсам массара чуло, делахь а цуьнан шен цхьа кхачо йолу, шен цхьа гураш хиларе терра, массо а ца кхочу цигахь. Амма хӀора шарахь и карладалар бахьана долуш, цу тӀехь аьтту болу вай, тӀаккха богӀуш болчарна шайн оьздангалла а, шайн мотт а гойту цара, тӀаккха хьовсуш болу нахана керла спектакль го царна, керла актёрш го царна, иштта шинне а агӀора цхьа токхе аьтту болуш, цхьа Ӏаламат шуьйра, къеггина а берчахь, иштта хаза чекхдолу-кх иза. Апти, хӀара хаттар дала лаьа суна, хӀинца шу театр белхахой, артисташ эр ду-кх вай, режиссёраш, оцу баьхкина болу артисташца цхьаьна къамел дар ма хилий шу. ТӀаккха уьш-м хьешан цӀеношкахь совцуш хир бу. Церан муха ойла кхоллало хӀинца вайн республикехь, вайн хьовсархойх? ХӀинца гуш ду-кх вайн мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана массо а сферана тӀебахийтуш боккха тидам бу, билгалдаккха деза, культура белхалошна тӀебахийтуш, культура ша сферана тӀебахийтуш боккха тидам бу-кх, цунах лаьцна хӀун эр дара хьан? Уьш хӀора шарахь богӀуш берш а бу, дуьххьара богӀуш берш а бу, амма хӀора шарахь богӀуш берш хьалаьцчи, уьш хаза нехан санна чӀогӀа дикачу агӀор цецбоху. Кхузахь йолу оьздангалла, кхузахь долу гӀиллакх, кхузахь вай нохчий шаьш йолу, латтош йолу оьздангалла юй, режиссура, актёрская деятельность, театральная деятельность юй, цу тӀехь вай латтош болу тидам профессионально эр ду-кх и оьрсийн маттахь аьлчи, вай кхузахь чӀогӀа профессионально хоршехь схьадогӀуш ду. Иза дикачу агӀор хазахета царна, иза дикачу агӀор къобалдо цара. Цул совнаха вай муьлххачу юьртахь, Соьлжа-ГӀалахь йолу цӀано, керла гӀишлош, нехан адамалла, оьздангалла, гӀиллакх, само юй йолу, иза массо а хӀума цхьаьна вовшах тоьхчи, иза хаза нехан санна чӀогӀа хазахета царна. Ӏаламат чӀогӀа къобалдо цара и хӀума. Оцунна тӀехь цундела шаьш стохка хиллашехь а юха а кхушара бахка лууш берш хуьлу, а цкъа кхузахь ца хилларш-м, уьш-м гуттара а чӀогӀа самукъадолуш хуьлу кхузахь. ЧӀогӀа хазахеташ хуьлу хӀинца цхьацца йолу театр, стохка хилла иза, кхушара хила аьтту ца хилла-кх цуьнан. И хӀун дича хир дара те шаьш юха а бохуш ду, и сатийсам болуш хуьлу, цундела вай мехкан да Рамзан Ахматович Кадырова, цо беш болу тидам, цо еш йолу терго бахьанехь а, кхидӀа болу белхалош къахьегар бахьанехь а, вай къинхьегаман стом эрна болуш бац, муххале а царна а, вайна а дезар хуьлуш, иштта хаза схьадогӀуш ду хӀара гӀиллакх. Соьга хетча, Къилбаседа Кавказехь нохчийн къоман кхача уггаре тоьллачарех хета-кх суна. Апти, хьуна билгалдаьллий оцу фестивале богӀуш болчу хьешийн хорша берг муьлха кхача бу? Уггар хьалха цара, масала, цхьа кхача шайна хьалха билличи, нохчийн кхача хьалха билличи, и дукха бу олу цара иза, шайга яалур яц олу цара. Иза вай нохчийн комаьршалла ю гуш ерг. Цара ала а олий, шу комаьршалла ю кхуза шуьнехь гуш ерг олий. Вай нохчийн кхача алсам хуьлу. ТӀаккха и цхьаъ ду, шолгӀа делахь, жижигал, иза а чӀогӀа дукха деза царна, иза алсам ду олу цара, масийттанга а даалур ду хӀара олу цара, цхьаъ хилла ца Ӏаш. Жижигал чӀогӀа дукха деза царна, хингал чӀогӀа дукха деза царна, иштта чӀепал дукха деза царна. Дисина даарш а деза царна, нохчийн чорпа, иштта дӀакхий, амма цара къаьсттина, ахь царна хьалха шун дуьллучу хенахь цара хоржуш дерг и даар ду-кх. Дала мукъалахь, теша лаьа-кх, Апти, тӀедогӀу долчу шарахь иштта беркате дӀагӀур ю-кх и «Федерация» фестиваль. Иза ялхалгӀа хир ю. Суна вай лараме телехьовсархошна дагадаийта лаьа, дуьххьара вай махкахь, вай хьомечу паччахьенехь Соьлжа-ГӀалахь и фестиваль дӀаяьхьна 2019-чу шарахь. И шо Россин пачхьалкхехь театрийн шо ду аьлла дӀакхайкхийна дара-кх. Оцу гурашкахь дӀаяьхьира-кх и хӀокху Соьлжа-ГӀалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла шу. Со тешна ву, хӀинца кхидӀа а тӀедогӀуш долчу шерашкахь кхин алсам йолуш, деба а дебаш, токхе йолуш, и «Федерация» фестиваль дӀагӀур ю аьлла. ХӀунда аьлча цуьнан тоьшалла ду хӀинца тӀаьххьара дӀаяьлла йолу фестиваль, Ӏаламат йоккха, Ӏаламат хаза бӀаьрла чекхъяьлла. Цундела тоьшалла ду сан тӀейогӀуш йолу фестиваль иштта хаза дӀагӀур ю аьлла. Иштта мехкан да Рамзан Ахматович Кадыровна баркалла ала лаара суна цу тӀехь. Цо бакъалла бакъдолуш, само еш, терго еш, схьавогӀуш ву иза тхан Ӏуналла деш. Цунна а баркалла ала лаара суна. Апти, аса программа йолалуш билгалдаьккхира, хьо къона похӀме актёр хилла ца Ӏа, хьо режиссёр ву, сценограф ву. Аса хӀоразза а билгалдоккху, хӀора стеган корматаллехь Ӏилмано, дешаро цунна гӀо доккху, новкъарло муххале ца йора цо цунна. Режиссёр, сценограф, хьан балха тӀехь оцу агӀор хӀун кхиамаш бу хьан? Со сой дуьххьарлера сан исбаьхьа некъ дӀаболабелла иза, актёр иштта дӀаволавелла ву со. ТӀаккха цу тӀехь сацам ца беш, къахьоьгуш цу тӀехь, сан некъаш шордеш, иштта схьавогӀуш ву со. Режиссёр деша вахара со, режиссёрский чекхъяьккхира ас. Режиссёрский чекхъяьккхинчул тӀаьхьа цу тӀехь болх беш, по этому направлению болх бина ас, къахьегна ас. Иштта цул совнаха сценограф ву со, иштта по сценографии сайн театрехь, Нохчийн къоман театрехь Нурадилова, иштта белхаш беш схьавеана со, Дала мукъалахь, кхидӀа иштта пайде волуш оцу хьокъехь дӀаваха Ӏалашо йолуш ву со. Актёр хилла хӀинца кхин цхьа кхин корматалла хьо кара а ца язош, дӀавоьдуш хилчи, жима хало хуьлу иза. ХӀинца театральный деятельностехь билгалдоккхуш цхьа хӀума ду-кх, нагахь санна хьо актёр валахь, хьо режиссёр хила веза аьлла. ХӀунда аьлча оцу режиссёрс буьйцуш болу мотт, и хьоьга дӀакховдо гӀерташ йолу муьлхха Ӏалашо я цхьа маьӀна хьоьга дӀакховдо дезаш долу цуьнан ца кхеташ а хуьлу. Оцу тӀехь со режиссёр хиларе терра суна режиссёрица болх бан атта хуьлу, балха тӀехь сихо хуьлу, ахь хоржуш йолу васт, ахь билгалваьккхина волу турпалхо, иза, цуьнан Ӏалашо хӀун ю, и ала гӀертарг хӀун ду, и зрителе дӀакховдо лууш дерг цуьнан хӀун ду олий, цу тӀехь боккха болх бу цу тӀехь. Цундела режиссёрский деятельность суна хазнех санна чӀогӀа пайде хилла. Вуьшта айса постановка хӀоттийна ас как режиссёр, оцу постановка ас ешчу хенахь как сценограф сой вара со, сайн постановкехь сценографи айса йира ас цуьнан. Иштта тайп-тайпана белхаш беш схьавогӀуш ву со, иштта по сценографии болх беш ву со, хӀинца тӀаьххьарлера сценографи сан вайн нохчийн къоман театр Нурадилова, цигахь сценографи яра сан «Италера кхаба» олуш йолу спектаклехь. Цу тӀехь аьтту белира сан, и хӀинца таханлерчу дийнахь дӀайоьдуш спектакль ю нохчийн къоман театрехь. ТӀаккха зрительшка ала лаьа суна, цига хьовса ца кхиънарш бахаза, берш баха а луур ду суна, хӀунда аьлча наха чӀогӀа цхьа тӀелоцуш къобалъеш спектакль ю иза. И хӀоттийна, и «Италера кхаба» комеди спектакль хӀоттийнарг нохчийн къоман театран актёр ву, режиссёр ву Али Алиев. Цуьнца болх бар нисделира сан, тӀаккха цуьнца болх бешчу хенахь чӀогӀа дика а дара, атта а дара, тӀаккха суна луург, цунна луург цхьа хаза, цхьа атта хаза дӀадодара иза. Суна чӀогӀа тайра-кх цигахь болх бешчу хенахь. Хьава Ахмадовна, баркалла ала лаьа суна, тхо кегий чкъор тхоьга иштта хӀуманна тӀехь болх байтарна, тхуна некъ кховдорна, тхоьга оцу хӀуманна тӀехь къахьегийтарна, актёр валахь, режиссёр валахь, сценограф валахь, цуьнгара гӀо хилира суна, цуьнгара аьтту хилира суна, цундела цунна баркалла ала лаьа суна. Иштта хила дезаш ду-кх, Апти, шу къонаш муьлхха суьйре хьаэцчи, тхо хӀинца даккхийнаш, даккхий декхаш шух, Апти, шу ма дай къоман кхане, баккхийчара шуна гӀо а деш, шуьга хьовса а хьовсуш, шуна ца хуург хьеха а хьоьхуш хила дезаш ду-кх. Шайгара масал гайташ шуна и корматалла лаккхара йолу, лаккхара тера долу актёраш хӀинца шу сферехь иштта хилар вайна доккха хӀума ду. Апти, кхин цхьа хӀума ду суна билгалдаккха лууш. ХӀокху баттахь дӀайолалуш ю-кх театран сезон. ХӀинца ахь къахьоьгуш йолу Лермонтовн оьрсийн драмин театр, эр ду-кх вай. Муьлхачу спектаклаца хьайолалур йолуш ю аша керла театран сезон? Оха рогӀера сезон хьайоьллуш ю театральный. ТӀаккха цу тӀехь беш боккха болх бу, хьоьгуш къа а ду. Тхан хӀинца карарчу хенахь дӀабоьлхуш кечамаш бу цу хьокъехь. ТӀаккха хӀинца оха билгалъяьккхина йолу спектакль на открытие очередного театрального сезона, иза оьрсийн маттахь ю, «Свои люди, сочтёмся» олуш. И спектакль оьрсийн маттахь хир йолуш ю. И спектакль хӀоттош ерг режиссёр Санкт-Петербургера ю, Людмила Манонина олуш. ТӀаккха цо хӀара спектакль хӀоттаелле кхин цхьа болх бу цуьнан, «Ревизор» олуш спектакль хӀоттийнера цо, хӀара шолгӀа рогӀера спектакль ю цуьнан тхо долчохь. «Ревизор» цуьнан спектакль чохь со а ю, цу чохь роль ю сан, со цу чохь Земляника олуш цхьа турпалхо ву, и играть еш ву со цу чохь. ТӀаккха хӀинца тахана оха хьайоьллуш йолу театральный сезон «Свои люди, сочтёмся» олуш спектакль царний ю. Хьовсархошка ала лаьа суна: дуьйла, хьовса, театр езаш хила, театре догӀуш хила, эр дара-кх ас. Апти, со тешна вай лараме телехьовсархоша хьан лаам кхочушбийр бу-кх. Цхьа хаттарна жоп лохьа суна, Апти. Хьо къонвелахь, шина театрехь къахьоьгуш ву. Хьан дуккха къегина васташ ю ахь ловзийна. Царех хьуна езаш, ахь цхьа хазахеташ ловзош муьлха роль ю? Актёрана шайла роль еза ду-кх. ХӀора васт а цунна дукха езаш ю, хӀора васт хьоме ю цунна. ХӀунда аьлча хӀора васт цо кхуллучу хенахь цу тӀехь хьоьгуш къа ду. Дукха хан еза цу хӀуманна. Хьо ара а ваьлла, ахь цхьа къамел дичхьана чекхдолуш дац иза. Ас университетехь доьшучу хенахь а олуш дара, нагахь санна хьо сцене тӀе а ваьлла, хьан хьовсархошка дӀаала хӀума дацахь, хьан хьовсархошка дӀакховдо цхьа маьӀна дацахь, хьан цаьрга ала хӀума дацахь, сцене тӀе ма вала. Цундела сцене тӀе волучу хенахь беш боккха кечам бу, и хиларе терра суна хӀора васт а хьоме ю. Амма къеггина цу юкъера билгалъяьхча, васташ эр ду-кх вай, суна хӀинца карарчу хенахь ас играть еш йолу васташах спектакль «Белла» олуш спектакль ю вай. Иза дӀайоьду спектакль ю. Цу чохь Печорин олуш васт ю соьгахь, ас таханлерчу дийнахь играть еш. И васт суна чӀогӀа дика а хета. Апти, и спектакль хьахо лууш яра со, Ерёмин хӀоттийна спектакль яра иза шун оьрсийн драмин театрехь, баккъалла цигахь васт кхоллар, иза хьан къегина похӀма хилар тоьшалла ду-кх. Апти, хьан кхолларалла евзачарна-м, езачарна-м хууш хир ду вай лараме телехьовсархошна, хьо иштта похӀме суртдиллархо ву-кх. Апти, шен хенахь хьан суьртийн гайтам хилира Соьлжа-ГӀалахь. Оцу декъехь къахьега ларош вуй хьо? Сан гайтамаш хилла, тайп-тайпа майданашкахь хилла сан гайтамаш. Цу тӀехь къахьоьгуш, болх беш вара со. ТӀаккха сан коьрта Ӏалашо ас цу тӀехь гойтуш дерг нохчийн гӀиллакх дара, нохчийн мотт бара. И мотт дебийта, и мотт нийса бийцийта дукха хьолахь цунна Ӏалашо йолуш бара сан и гайтамаш. ТӀаккха суна товш дара наха и тӀеэцар, наха ас беш болу болх къобалбар, нахана и хазахетар, тӀаккха керла белхаш маца хуьлу хьан олий хилар, я хӀара болх хазахета, и болх хазахета олий билгалдалар, я вай нохчийн маттахь ас далош долу цхьа кица далахь а, иза билгалдалар. ТӀаккха наха и къобалдар суна чӀогӀа товш хилар иза. ХӀинца а хазахета суна иза нахана, суна бевзачарна я суна ца бевзачарна, цу тӀехь Дела реза хила ала лаьа суна. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь театрехь болу балхана тӀе алсам тидо яхар бахьана долуш, суртдиллар тӀехь мелла иштта цхьа эшам бу сан, цу тӀехь лара ца веш иштта вал со, вуьшта иштта наггахь болх беш иштта схьавогӀуш ву со. Дала мукъалахь, со тешна ю-кх, кеста ахь дехкина керла суьрташ гур ду-кх вайна. Апти, мел халахеташ делахь, вай программин елла хан чекхъяла герга яхна, баркалла хьуна вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна, баккъалла теша лаьа-кх, хьан корматалла езачарна кхин а дуккха ахь кхоьллина керла васташ гур ю-кх Лермонтов цӀарахчу оьрсийн драмин театрехь, Хампаш Нурадилов цӀарах нохчийн къоман драмин театрехь. Дала аьтту бойла хьан. Амин, Дела реза хуьлда. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана вайн къамелехь дакъалоцуш вара Нохчийн Республикан хьакъ волу артист, режиссёр, сценограф, вайн массарна а везаш, вай лоруш волу Исламгириев Апти. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шун баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.